Ngasisu mahungsagumna mayamgidamatta nungairaba pungawari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakti siya haubijam. Wari asigi mamingna Pibarel. Thaina mamangayda piktak tauba mising yamna tajadaba khul macha ama leirami. Khul aduda layba miyoising ado magi thokpa hingnabagidamatta lanthengnarami. Pata chatuna longkhonba chingda chatuna satanbana chingba kaya ama tawduna leirami. Khul aduda lukhrabi mama macha yamna ingna chitna lairaba khangpoksang amada leirami. Laira jarabasu nongmagi sintha leptabana mama machagi chanabadi marang kaina leirami. Pibarel mahaki marupsingga umangda uyanba chatlami. Asum lakpana umang yore. Makoy masana pamjaba achau-achauba ujau khanduna yalami. Asum yalakpana mana yaliba ujau sing ado turi. Thambawna Pibarelda asumna hairei. Itaw, nangsu haujikti nayumna kay pansinba yari. Sahido angang natri. Matang charingai punsi laypon semnaba tawhorasi. Imasu nongmagi ahal osilagi. Asumna mataw thambawna Pibarelda hairami. Hoy ozana phana-phanaba tawbiyo. Makoy ani punna nokmine. Pibarelna amuk makha tarai. Itawdi nganna nupi thijillurabanina pakhang aidawna nungaina leibadi phangamaroyne. Maduda thambawna asumna hairei. Hoida nupidi thini nupidi phangda. Onthokna wana lelida ko itaw nangse. Asi haiduna noksilai. Pibarelna hoy ozana hairadi chumamani. Use amani daga kakhisi ozabu. Asi haiduna hawatki. Aduga makhatana kakpa haurami. Asomdana ibelay amadi khunja kharaga pata chatuna longkhonba inchingba tawnarami. Ibelay Pibarelgi mamani. Mapuroibana nganna nongakibana nauna lukhrabi oiduna machabu chaunaba awa ana kayabu mayoknaduna hingnabagidamakta lanthingnaraki. Haujikti machanupasu chauri pangal sarep phari yumgi thabak thauram ayamba machanupana hotnarami. Mana pata chaliba asisu mana namdana chatpani machanupana yaba nate. Khunja kharaga ibelayga nga pharibado nga yamna pharamdi. Makoygi marakta langlen kaubi laisabi amasu yaurami. Langlensu suba nomba yamna kanbi masak mataw yamna phajabi sawong saban chumbi hauna lonchat ningthina khangbi ing tappi nupi amani. Makoy atayna nga yamna phanadrabasu langlendi nga adu pharami magi tungoldo nga yamna yaurami. Numit adusu nungsa yamna yakna sarami. Langlena ibelayda asumna hairei. Ho inegibu nga adum lakpro. Maduda ibelayna ibema langlen khara budi adum laiye inegise. Langlena asumna amok makhatari. Ado nungsa sisu sabana loire. Asida layriba uzaw sigi urumsida ngayhaktang hangchit lamukisi. Numitse khara khajik nemtharakpaga amuk pharasi ngasi. Maduda ibelaysu hoy lao hairaduna uzauna layriba maikayduda changsinki. Tanjaduda khunja maraktagi sanarai kaubi laikaygi mau amasu changlaktuna makoy anigi marakta phamli. Aduga langlenda onsinduna. Langlen nangbu nga kayam pharage haiduna hanglai. Langlensu inama khara adum phari. Asi haina khummi. Ibelayda mukhangi ibelaysu Zara phagadaure. Nangidi kayamna pharage hangbada sanaraina. Zara budi pharani ine yemutu. Asi haiduna magi nga hapa tungoldo yenghale. Numitusu khara nemtharakle aduna amuk nga pharurasi haiduna mahay isingda longkhonba haunarami. Asumna asum kholakpana khunjasingdo nga khara phanari yum hanaba tawrasi hainaduna halaklami. Ibelaygi mayum konthong yaurakpada langlena ine hauren nga se thonglaga insang lalake chak charam thinuko. Ibelaynasu hoy hawla thonglo aduga hek thilau asi haiduna mayumda changlakle.
mayum hek yaubaga machanupado kaurami. Imagi mani thoiba nangbu tabro ima halae nga singse amukta lausilu laune he asi haiduna machanupabu kaurai. Ibelaina machanupabu nungsina marak marakta machagi mamingbu nungsi thoiba thoiba sana hainasu kawi. Pibarelsu mamana mapanda kawibadu taraduna mapanda thoglai. Ima nasado wanabani nga phabase chatlanuna aina haibase yaba kawbaletidako palem apokpiya. Asumna haiduna mama macha wari sanari. Ima nasado chaitharuro ising asabaga loina thanamnabani ai chakto thongdokpirage asi haiduna chakhumda chak thongba changkhre. Ibelaina ichanupa maramukpa leibase kaya da nungaikhraba ichanupi yaudabagi awabasu amate hek leitidako asi haiduna maningda irujaba changkhre. Numitsu mayum changkhre sandhya yachanglakpa matamda machana chak thongba loiduna mamana chak thiduna leiringai langlensu ngasai phakiba ngado thongduna thinba laklani. Mapandagi ine haiduna kauraklani. Mapanda mina kaubudu tabada pibarel thoklaklani. Adubu mapanda kaurakliba ado langlen oirambatuda ikairap tawna langlen nang lakliro haina lat tawna hanglakpa aduda langlena asumna kumnai. Hoi ngasai ineda aina ensang thilaki haikibani adu thilakpani asi haiduna imungda punna changminarei. Insang thanamduna langlenchu chatkre mama machasu chak chaba loiduna tumnakre. Nongale pibarel haugatle magi tawpham thokpa mathau tawba loisili mamasu haugalakle. Pibarel mana ngarang yalakpa using ado yonaba kaithelda chatnaba using ado punsilingai thambaudo lamduna itaw nangi loisangadawba watlibro nganna kaithel yognaba tawhausi haina haire. Pibarel asu hoi loire usingse amukta hapkatminasi haiduna thambaugi iroi kapotuda hapminari. Pibarel gidi masagi iroi leite aduna mahaki maruki iroina adumak chinglibani. Maruk anisi piklingaidagi nungsinana loinarakpa sak pukham amatadagi munaduna saminarakpani. Maram aduna makoi anise aduki matik nungsinana pulli. U hapa loire aduga chatpa haukhre. Asum lakpana kaithel yore. Makoi anigi using ado thangthaduna yolami. Makoi anigi u adudi achauba phajaba oibanina misingna tap laknaki. Kuihaude mamalsu makoi anina haibaduda mantiknaba tawdana adumak pirami. U yonba loiraduna yumgi chana thaknaba potchai khara leiduna mayumda halaklami. Halakpagi lambida thambauna itaw ngasidi chak toklaba matung lang kholusi ithamrelgi hidelda nga yamna leiramgadaba mali. Maduda pibarelna hoine yainge aisu madugi hideldo nga yamna leiramgadaba mali. Ngasidi hekta pharurasi itaw. Hoi nga budi pharurani ado nangi nupido karamba matamda pharuse haiba asumna mataw thambauna phagi tawrei. Maduda nangi nupigi wase amuk haurabra. Wadu tabada thambauna phagi nate taw nang mamaida chuk sajani ko pakhang sari haibado oihaujani. Asi haina makoi ani wari sana duna lakpana pibarel mayum yauraduna leihore. Mana leirakpa potto pairaga changlai. Mamana chak loiduna leirami. Mana pamjaba uti asangba ado phajana thongbirami. Wana halakpaga mana pamjaba matheldo mabuk penaba mamaga chaminarami. Pibarel masagi chahi kulhumdoi kunmari sure adubu mamana machabu pikta pikliba amagumna khalami. Pibarel sumangai mamada nauthi saduna angang macha amagumna kejai oinajai. Mama macha ase hainingai leitana nungsinai. Sak toklaba matung magi maruk thambaugi yumda chatlami. Thambaugi mayum yaure. Thambaudo magi machanupa ado chairaga leirami. Machanupa aduna nauri kaptuna uchek hatlambagini mana chairamlibado. Thambaugi macha ani sure. Nupi amaga nupa amagani. Thambau yamna nganna inkhalakpa matamda mayum palami. Mahaki nupina thambaudagi chahi ani ahum hali.
Nganna mayum panbagi machasu ani surabani. Thambawna machanupa aduda asumna hairami. Ibunga, nangna apikpa asonbani haiduna hadokiriba ucheksingsigisu matu macha lairibani. Machasingi chanaba machinjak thiba chatlibani. Nangna hadokirabanina machasingdo karam tawni mapa mama laitaba haibase nungaiba nate. Nangsu aina langphai chathokpada sikrabadi nangbu nungaigadro. Asi haina machanupada hanglami. Maduda machaduna peri peri tawna nungairoi paba haina hairei. Aduga thambawna amuksu makha tarai. Ngasi pik e sole haina noina hatokpiriba ucheksingsina noina tawba ngamloidaba kaya ama tawribani. Yengu khudam oina hairabada malem taibang pana sida leiriba thawai panba jiba pumnamak usingi matengna hinglibani. Ucheksingna uhai kaya chabada uhaigi marusu yauribani. Ucheksing aduna mathi phaidokpada uhaigi marusing aduna upal kaya hawraklibani. Uchekse thawai panba jiba aikhoigidi yamna maru oiba marup amani. Asi haiduna machanupada wakhal tanaba taklami. Machadusu mapana hairiba takliba mayam aduda wakhal tarami. Ngasaidagi mapa macha wari sanaba tariba pibarelna asumna hairei. Achumbani itaw nangna hairibasing ado. Asi haiduna hairei. Aduda thambawna lakladi ngasaina hairakpa yadwa itaw. Ngayakta ngairamo firolse amukta sinlukige. Asi haiduna imungda changki. Firol sillaba matung lang paiduna marup ani ado turel tamna laklami. Asumna turel yore. Lang ado khonba hawraklami. Nga kharasu phari. Asum holakpana nga marum hunba hiden yoksilakle. Matamduda turelda nupi khara fi suduna lairami. Nupi singdugi maraktuda langlensu fi suribado pibarelna hek urami. Adudagi thambawna khonjel khara kalaptawna pibarel haina kaurei. Maduda pibareldo khangduna kaidawrei taw. Thambawna asumna hairei. Karinoba nangna tawrise. Ngasaidagi aina langdo chetna payo hairisi tadaba makai kanadano nangna adukmunna yenglidubo. Asi haina hanglakpani. Pibarelna khangai haidoki langlendani. Thambawna kari haiba langlendani haiba. Lekaigi nachesida asum haina thambawna khanghaudana hairatpani. Maduda pibarelna Thambaw ibo nangsu nangondagi chahi ani ahum halibani. Nangi nupido adudi leikaigi nache natro. Maduda thambawna hoine chahi halabasu nungsinaraba aduna kaisu kaide. Maduda pibarelna hoi chara kayarakno helaga lenkibado nungsi phongdoklubada thina nganglei haina tawkibado. Asumna haibadudagi thambawna itaw nang tasengna langlense pamlabro. Pibarelna pamba nate nungsibani hairei. Fare itaw adudi mina hankidoi saruk sat ekta haihorasi kona ningama oidawbagi sarukpudi farese habungse amukta kholamlaga kanaba tawrasi. Asumna loiraba matung mayumta hanaraktuna iru maithajaba loiraga sak ising chaba loiduna tumnakhirami. Matam kharagi matung lawu singogi matam yawraklami. Khulgi miyoising kulang pangnaduna mahay laurang sunarami. Khungi nahasing nupi nupa punduna law suri. Law suna suna pibarelna langlenbu lona yengze. Tawnariba mataw ubada mi ayamba loina khanglami. Thambawna asi haiduna khawdemlai. Itaw law suri do phajanasu horen aina oina soidana haibirage. Thambawna haibirage haina hairakpadu tabada pibarelna tawduna pakhatna hairei. Itaw ngasidi hairanoba nongma matang chaba amada phajana hairo. Thambawna kaino thawna phaba itawbu mihul yawdrabo tawritubo. Hairaroi pakhatlano thabakto sujilo. Numit ado sintha pangba loiduna mayumda hanakhre. Mayum yawraktuna iru maitha loiduna pibarelna sakhumda mamagi manakta changlaktuna. Ima sak loidribro. Saklami thabakka warubaga asumna mamada hairami. Mamana loire thiraklage nakuto hamdoklo. Asi hairaga mamana sak thire. Mama macha sak saminarami. Sak sana mamana asumna hairei.
Imagi ibungo sana, nang haujikti angang natre, nayum na kay pansinaba tawro. Imasu nongmagi ahal oisilagli, imitta isu uba pamlagli. Imong na thongba chak ensang mahau tanginglagli. Imong na seba tawbado pami. Mamagi wahaydu tabada Bibarelsu athuba matamda thambauga tanadaba yadre haiduna khalai. Nongale Bibarelga punna umangda singchanba laklami. Bibarelna itaw ay nupi thidaba yadre. Ima ahal oisilagli, masu mamo pami hayrekli. Maduda thambawna fare itaw athuba matamda langlengi mafamda itawgi nungsibado ay hongdokpirage. Ngasidi wahaysida Bibarel pakhatpa phawdre. Hoi hairo itaw. Asumna sing ado mapung phaduna mayum halaklami. Numidang wairam thambaw amasung Bibarel langlenda nungsi phongdokurage laklami. Langlen hoigi konthom yaurakpada thauna phana lakiba ani ado thauna loina mangkhirami. Tanjaduda langlensu mata amaga thoklai. Adudagi langlenna thambaw noyanidi aikhoi thongal sida kaidauramino. Matamduda Bibarelgi marol thokhidre. Thambawna noi langgondo waigi tawba. Langlena kaidaudoiba langgonduna lau khoibagi matamsu nate haiduna khumlai. Aduda thambawna langgon haiba nate. Maduda langlena nangna haidaudo karino satsat hairo. Maduda thambawna kona hairage. Asi hairaga makhoi anido chenchat chatkirami. Lambida Bibarelna haido khitangda ngairedubu kuk haiba yadro. Maduda thambawna aikhoi so mazadi narol phawba thoktene. Itaw yu ngawragoina hairasira maisu solaroi. Asumna aduna pharani hainaduna makhoi anido khondongi yu yonphamda yu thakpa chatlami. Hana mamangda yu thakpa amata nate makhoi anima. Adubu mai kannabani haiduna yu thaklami. Thakpa loiraba matung nisa lakle. Adudagi nupa thokpa haurakle. Amuk langlengi konthongda laklami. Langlensu mamanabigi mayumdagi halakpaga tan chanare. Matamduda thambawna langlen amukta ngaiko wa amata haijahuge hairami. Langlena kaino thambaw Bibarel noibu yuga thaklabo. Ije ngasi khak tangai phadadana thakpani. Farene nangna haigadawdo hairo ai changkhrage. Matamduda thambawna ije nangse Bibarelna thamoi sengna nungsi pami haina hongdoklai. Matamduda langlena Bibarelda sauna yengduna asumna hairei. Aigi ikhagi angang adusu yu thaklaga ngauraga laknaga aigi konthongda aibu nungsi haiba. Nupi nena noina aibu usitaba haiduna thambawbu ingthoklaga Bibarelda khupakna thajillaga chairei. Aise nahaki nacheni. Angang nangna yu ngawsilaga aibu usitaba haiduna chairamlaga langlendo imungda changkhirami. Nupa anidusu mayumda hanakhirami. Adubu Bibareldi mai hauna saukre. Numituma haukre. Nong hek nganbaga langlengi mayumda laktuna ngarangi thongdokto soikhre haina haijarami. Aduda langlenasu matung adumna tawganu aigi phajabham laite haiduna samthoknaki. Aduga Bibarel thambawgi manakta laktuna langlenga chamthoknakibagi warido lirami. Wari liba loirakpada thambawna itaw atopa nupi ama oina yengnaba tawrasi. Tanjaduda Bibarelna asumna hairei. Itaw iche langlense pharaga aigi nupi oigani. Mabu phabada itawsu mateng pangbiyu. Asi haina hairaklan. Thambaw haujikti upai leitre. Marupki nupi phabada mateng pangbada taran. Mataw karamna langlenbu phasige haina wakhal khalami. Matam khara leiraga khul aduda kumai haraugi matam yaurakli. Ibelaisu kaithelda pot yolami. Harau kumai matam aduda mama leitabagi kudong chaba lauduna langlenbu pharage haiduna leplami. Bibarelga thambawga watanarami. Langlenna yung manungda leiringai mapandagi thonglolaktuna chatkro asumna sinaraba matung Bibarelna hainakibagi matung inna asumna tawrami. Bibarelna langlengi mayumda laktuna mama ibelaina ngasidi sagem pomba chaningi. Aduna sagem khara pombiyo hairami. Maduda langlena hoi thongbige yumgi chak loiraga laklage hairami. Matam khara haukre langlensu mayumgi chak ising loiramduna ibelai hoida laklami.
Langlena imungda changlakduna chak thongba haukhre hek khangbaga Thambawna mapanda thong thinjinduna punna thamjilamlaga chatkre asomda manungda langlendi mabu chenbagi pharabani haibadu masa khangjaba nate chak ensang phajana thongli manakta bibare leiribani ibelaisu ngalibanina halaktri chak thongbasu loisilakadawre bibareldi matomta momo nokli iche langlense ngasidi aina chelabani kaina wakhalda yamna nungairi asuk nungsibasibu aigi oiroidagi kitangda ngaida maidaga khupakna thakibani ngasidaidi aigi nupi imagi mamau oirani asumna monda nungairi ngai langlena phadina langsilae tadrabo ngasai kawse kari mangmangino nokpinokpet ka tawraga leirido chak ensang thongba loire ai chatlage Maduda bibarelna hoi langle chatlo asi haina hairabani maduda langlena kai ba hujikido bibarelna soibani iche langlen haige tawbani adudagi langleno chatlage haina thokre thongdo mapalomdagi lonchin lamba duda pakhatba haurai ngasaidagi bibarelna mana chak thongbada munna yenglaga nokhibado ningsinglai aduga kappa haurai kaino bibarel nangna tawrise Iche langlen ngasidi nangse aina cheladoini yumsigi mau oiradoiba nangse wasi tabadagi langlen henna kapthorai bibarelna iche langlen kapkanu to mina taraga ibanise phattana khankrani asi hairamlaga ngaiha kaplaba matung langlendo waraba male tumina phamduna laikre matamsu asum thengsilai ibelaisu yumda halakpada thongdo mapandagi lonbaduda machanupa leitaba manduna Numidang wairamsida kadaida amuk chatkrabano khangdene asi hairaga thongdo hanglakpada manungda machanupaga langlenga leiram maduda bibarelna ima iche langlense ngasidi aingonda chele haina hairam ibelaina langlenda hangbadasu masana yare haina kumlaklam matam khara leiraga langlen amasung bibarel luhonglam matai manau haibado haujikti oire ibelai macha mamawna seba tawduna nungaina leiram Matamna asum haukibana makoi ani luhongba loikiba chahi mari mapung phajilakle adubu haujik phawba mamitta macha amata yauramde asi phana oidunasu macha pukte haiduna mapuroiba bibarelna magi nupi langlenbu tathi tawoina tawbide luna chana adum thambi magi mapuroibagi pukchel sengna khangmana langlensu mathamoi chawthokna hingjai manen ibema ibelaisu masu yaude haiduna mamaubu thina tawde Macha gumna luna chana tawbiram nongma bibarel amasung thambau umangda u yanba laklam asum lakpana umang yaure u ado yanba hurami ngaihak leiraba matung phamduna ngaihak wari sanarami maduda thambauna itaw se yum panchibasu chahi mari muksure haujik phawba angang yaudribase yaunaba hotnadribaro asumna angang yaudaba haibase itai naw loina basu nungaiba haunade Bibarelsu mathuai nungaitana asumna kumlai itaw aikhoisu angang yaunabadi phana kana hotnabani adubu laibaksina thiri sisu aigi laibakta mapa oyu haina tamlamdraba male asi haiduna mathamoi sokna tengthaki mataugi awaba thamoi kaibagi mataudu uraga thambausu nungairamde aduga thauna leinaba asumna haidei hera itaw nupanabu aduk sonthaganu khoyum lai mahaknabu chandirabadi Karigi itawbu mapa oiba ngamloidawribano ninghanaba tawgano haiduna thauna pirami asumna mahakna waraba matamda mahaki mateng pangdunata matam pumbada magi damakta lepiriba magi marupna hairakliba wahaising asi taruraga bibare haujikti thauna ama lakpagumna tawrakle asumna marup ani ado using adu yanba loiduna yumda hanarakle asum haukibana nongmadi bibareldo Thangnaba khul amada mahaki marup thambauga loinaduna thabak ama chathokiba matam marup ani ado haujikti iroi lalonba horaklami makhoina iroi mapi khara yolamduna iroi macha khara leiraduna makhoigi khulda halaklami phana kuina laklaba matung mayum yauri bibarelna harauna mana leirakpa iroi macha ani dugi maramda haige haina magi nupibu harau kaujarai Langlen chu taraduna mapandagi thorai ure mapuroibana iroi macha ani khak purakliba do madu ubada harauje
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯇꯝꯃꯨ, ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤ ꯈꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯕꯨꯡ 6-7 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯈꯪꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯑꯉꯥꯡ 2 ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥ 2 ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯇꯥꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯆꯥ 2ꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ, ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯖꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ 2ꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯩ꯫